Dominica quarta Pasque. Salvete fratres et sorores. Sum Nelson Medina, Ordinis Predicatorum. Ecce lexio Sancti Evangelii secundum Ioannem. In illo tempore dixi Diesus, Ego sum pastor bonus. Bonus pastor animam suam ponit pro ovibus. Mercenarius et qui non est pastor cuius non sunt oves proprie videt lupum venientem et dimitet oves et fugit et lupus rapideas et dispergit qui a mercenarius est et non pertinet ad eum de ovibus ego sum pastor bonus et cognosco meas et cognoscunt me me sic ut novit me pater et ego agnosco patrem et animam meam pono pro ovibus. Ed alias oves aveo, quenum sunt ex hoc ovili, et illa soportet me aducere, et vocem meam audient, et fient unus grex, unus pastor. Propteria me pater diligit, quia ego pono animam meam ut iterum sumam eam. Nemo tolit eam ame, Sed ego pono eam a me ipso potestatem habeo ponendi eam et potestatem habeo iterum sumendi eam hoc mandatum accepia patre meo verbum domini En aquel tiempo dijo Jesús Yo soy el buen pastor El buen pastor da la vida por las ovejas el asalariado que no es pastor ni dueño de las ovejas, ve venir el lobo, abandona las ovejas y huye, y el lobo hace estrago y las dispersa. Y es que a un asalariado no le importan las ovejas. Yo soy el buen pastor que conozco a las mías, y las mías me conocen, igual que el padre me conoce y yo conozco al padre. Yo doy mi vida por las ovejas. Tengo además otras ovejas que no son de este redil. También a esas las tengo que traer y escucharán mi voz y habrá un solo rebaño, un solo pastor. Por esto me ama el Padre, porque yo entrego mi vida para poder recuperarla. Nadie me la quita, sino que yo la entrego libremente. Tengo poder para entregarla y tengo poder para recuperarla.

καί χολούκιος χαρπάτσε η αυτά καί σκορπίτσε η. Χωτιμίσθω τόσες την, καί ούμελε η αυτό περί των προβάτων. Εγώ είμαι ο ποημέν ο καλός, καί γινόσκο τα εμά, καί γινόσκου ζημέ τα εμά, καθώς γινόσκε είμαι ο πατέρ, κα εγώ γινόσκο τον πατέρα, καί ψυχέν μου τίθεμι υπέρ των προβάτων καί άλλα πρόβατα έχω, χα ουκέστην έκτες αυλές ταύτες. Κακέινα δε είμαι αγαγέιν, καί τες φωνές μου ακούσουσιν, καί γενέσον τα ημία ποιμνε, χέις ποιμέν. Δια τούτο με έχω πατέρ αγαπά, ότι εγώ τίδεμι τεν ψυχέν μου, είναι πάλιν λάου ουτέν. Udeis airei auten apemu? Alego tithemi auten apemautu. Exusian eho zeina iauten, kai exusian eho palin labein auten. Tauten ten entolen elabon para tu patros mu. Ho tu kiriu. Dominus boviscum, Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Opto vos bedere, chito.